Сывлӑх сунатӑп эфирта Вести интервью. Паян эпир сыснасен Африка чуминчен мӗнле сыхланмалли ҫинчен калаҫӑпӑр. Студи хӑни Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри тата Чӗмпӗр облаҫӗнчи управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Александр Андреев. Александр Борисович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Юлашки кӑтартусем тӑрӑх Раҫҫейри 11 регионта сыснасен Африка чумине тупса палӑртнӑ. Ҫав шутра кӳршӗллӗ Чӗмпӗр тата Чулхула облаҫӗсенче те. Юнашарти регионсенче пӗлтӗр те чир алхаснӑ. Ҫак хушӑра сыснасен Африка чумине унта тӗп туманнине шута илсе Чӑваш Енре чиртен мӗнле сыхланма палӑртнӑ? Ку чир пирки калас пулсассӑн паян куна илмелле лару-тӑру пӗтӗм тӗнчинче мӗнле пулса пырать. Ну, вот пӗтӗмпе илсессӗн ҫак 19-мӗш ҫулта питӗ хытӑ алхаснӑ вӑл Европӑри ҫӗршывсенче, ҫавӑнпа пӗрлех тата хытӑрах алхаснӑ вӑл Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫри ҫӗршывсенче Китай, Индокитай тетпӗр ӗнтӗ. Вот. Вӗсем пирӗн Раҫҫей Федераципе граница хӗррипе вырнаҫнӑ. И ҫавӑнпа та паянхи кун ҫак 20 ҫулта пуҫламӑшӗнче Амур облаҫӗнче, Приморский крайра тата Еврейская автономная облаҫре ҫак хир сыснисен Африкӑри сыснасен чунӗпе чирленнине тупса палӑртнӑ. Паян кунта унта ӗҫсем пыраҫ. Хамӑр Раҫҫей Федерацийӗн Европӑри ҫӗршывсенче илсессӗн, республикӑсене илсессӗн регионсене кунта пирӗн хамӑр кӳршӗ Чӗмпӗр облаҫӗнче, Чулхула облаҫӗнче тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех варринчи федераллӑ округра Ярослав облаҫӗнче, Калининград облаҫӗнче те пур ҫак чир. Мӗншӗн тесессӗн юнашар унта Прибалтикӑри ҫӗршывсенче пур ҫӗрте те ҫак чир алхасни пур. Ҫак ҫирӗммӗш ҫула ӗнтӗ куҫрӗҫ хӗрех активлӑ вспышкӑсем тетпӗр. 19-мӗш ҫулта ҫак ноябрь-декабрӗнче тупса палӑртнисем паян унӑн та мероприятисем пыраҫ. Январьтен пуҫласа паян кунччен пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче 28, 23 вӑл хир сыснисем, пилӗккӗшӗ килти сыснасем хушшинче ҫак чире тупса палӑртнӑ. Пур ҫӗрте те мероприятисем пыраҫ. Хамӑр кӳршӗсемпе сессен Чӗмпӗр облаҫӗнче Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫӗнче эпир унта надзорҫӑсем ирттеретпӗр. Тӳрех каламалла, ку каллех хир сысни. Виллине тупса палӑртнӑ, тӗрӗслевҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн унта ҫак Африка чумин вирусне тупнӑ. Ҫавӑнпа та унта 17 январьтен ӗҫсем пыраҫ ҫак чире пӗтерес тесе. Чулхула облаҫӗнче те темиҫе вырӑнта ҫак чире тупса унта та хир сыснисем, унта та ӗҫсем пыраҫ. Ҫак Африка чумин пӗсессин паян куна эпир аллӑ проба илнӗ хир сыснисенчен. Ну, вӑл охотӑра пулнӑ. Любительская спортивная охота тетпӗр. Вот, аллӑ унта пуринче те кӑтартусем отрицательный ҫук. Геном тупса палӑртман, чирлӗ сыснасем ҫук пирӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех сыснасен шутне илсессӗн пин гектар пирӗн нульте 25 сотый, вӑл мӗнле рекомендовать тунӑ, ҫавна пӗр пӑхӑнса тӑратпӑр. Ҫичҫӗр пуҫ патне кӑна пирӗн халь республикӑра хир сысни. Вот Чӗмпӗр облаҫӗнче кунта темиҫе хут ытларах. Ку енпе вӗсен ӗҫлемелле, ҫавӑнпа та вот унта-кунта сиксе тухаҫ ку чирсем вӗсен, хир сыснисен хушшинче. Килти сыснасенчен 243 проба илнӗ, тӗрӗслеттернӗ. Унта ҫавӑнпа пӗрлех каламалла Африка чумин вирусне тупман. Ку ӗҫ пирӗн малалла пырать. Ҫавна май чир пур енчен те пусса пынине шута илсе сысна усракансен мӗне шута илмелле? Пӗтӗмпех вӑл килти сыснасем усракансен хӑйсенчен килет ҫак чиртен мӗнле сыхланмалли. Но малтанах ӗнтӗ пӗтӗм ҫак ветеринари правилсене пӑхӑнса тӑмалла. Сысна ҫурисем илес пулсассӑн илмелле палӑртнӑ вырӑнсенче кашни суту-илӳ вырӑнсем, рыноксем те пӗр унта палӑртнӑ выльӑх-чӗрлӗх сутмаллисене вырӑнсене ҫав вырӑнсенче илмелле. Тата ветеринари документсемпе вӗсем пурте пулччӑр. Ну, ҫапах та вот йӗрке пӑсакансем пур, анчах нумай пулмасть. Чулхула облаҫӗнчен тата Мордой облаҫӗнчен килчӗҫ хутсем. Пирӗн Чӑваш Республикинчи предпринимательсем унта ҫурӑ сутма кайнӑ документсемсӗр вӗсене тытнӑ, явап тыттарнӑ. Сутма тухас пулсассӑн янтӑ документ илмелле, справка илмелле. Тата вырӑнти ял поселенинчен илмелле эс хӑвӑн килти выльӑхна илсе тухап тесе вӗсем пурте учетра тӑраҫ. Но премӗшӗ тӳрех каламалла, кунта питӗ ҫирӗп учет кирлӗ. Ялти поселенисем те килти хушма хуҫалӑхӑн кӗнекисем пур, учет кӗнекисем унта хушса тӑмалла. Пирӗн ветеринарный служба вӑхӑтра ҫак сыснасене, ялти сыснасене бирковать тунӑ, номерсемпе присваивать тунӑ. Вот уна та вӑл ӗҫе туса пымалла. Веҫех учетра кирлӗ. Икӗ тӗслӗх пин ҫак март пуҫламӑшӗнче килчӗҫ. Ку мӗншӗн калать? Е вӑл сыснине хӑй документсӑр тастан ҫӳресе илсе килнӗ. Килти хӑйӗн мар. Пур ӗнтӗ ун пек пирӗн. Транзит теппӗр. Илсе килеҫ, киле кӗмесӗрех машининчен тепӗр ҫӗре каяҫ. Ҫавӑнпа та ку енпе те пӗр ҫак предпринимательсене те кам ӗҫлесе пырать, вӗсене учета илсе тӑрӑшатпӑр. Килте усракансен те юр кайса пӗтрӗ, ҫуркунне ҫу пуҫланать, вӑрмана ҫӳреме пуҫлатпӑр. Хир сыснисем ҫак вирус пур вӗсен. И вот ҫакӑн пек вӑрмана ҫӳресен ҫырлана, кӑмпана килсессӗн ҫав ҫи-пуҫпа, ҫав атӑ пушмакма тӳрех выльӑх кӗрте кӗме хушмасть. Эпир те ӑна калатпӑр. Атӑ пушмакне е ҫумалла, е улӑштармалла, ҫи-пуҫне улӑштармалла. Ҫавӑнпа пӗрлех правилӑсем кӑларнӑ. Килти хушма хуҫалӑхра выльӑхсем тытса тӑмалли правилӑсем унта миҫе шуттаран тытма юрать, мӗнле площадьсенче тытса тӑма юрать, тислӗкне, каяшне мелле тирпейлемелле, ҫавсене те пӑхӑнса пымалла. Тата ҫав вӑхӑтрах хӑвӑн килти выльӑх-чӗрлӗхе ветеринари специалистсем вӑхӑтра тӗрӗслев тата мероприятисем, диагностика мероприятисене, вакцинаци тунӑ вӑхӑтра, татса панӑ вӑхӑтра ҫав вырӑнсене илсе тухмалла или ҫав мероприятисенчен уйрӑлса ярас ҫук. Палӑртса хӑварар, сыснасен Африка чирӗнчен сипленме пулмасть. Ку тӗлӗшӗнчен вӑл экономикӑна пысӑк тӑкак кӳрет, выльӑха тӗп тума тивет. Ҫавӑн пек паянхи куна вакцина та, сиплевҫӗсем, эмелсем шутласа кӑларман, ҫук вӗсем. Ҫавӑнпа та малалла чир ан аталантӑр тесессӗн ҫак чирлӗ сыснасене тата пӗрремӗш хӑрушӑ зонӑри выльӑх-чӗрлӗхе сыснасене вӗсене пурне те тӗп тумалла, ҫунтармалла. Экономикӑшӑн вӑл питӗ пысӑк сиен. Ну, пирӗн хамӑр республикӑра пулчӗ, улттӑмӗш ҫулта пирӗн хамӑр республика бюджетӗнчен 30 миллион тенкӗ таран укҫа тухса кайнӑ ҫак чир-чӗре пӗтермешкӗн тата ҫынсенчен ҫак сыснасене чир-мала ан аталантӑр тесе сыснаса укҫа тӳлесе илме ҫавӑн чухлӗ укҫа уйӑрса панӑ. Ну, ҫавӑнпа пӗрлех ветеринари службине материал, оборудование нумай илсе панӑ, автомашинӑсем. Россельхознадзор пысӑк хуҫалӑхсен тата выльӑх-чӗрлӗх пусмалли пунктсен ӗҫне те асӑрхаса тӑрать. Санитари тӗлӗшӗнчен унта мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ? Паян куна 142 пин сысна шутланса тӑрать хамӑр республикӑра. Вӗсем тӑватӑ пысӑк сысна усрамалли предприятисенче машина вырнаҫнӑ. 114 пин унта. А ялта, ял ҫыннисенче 26 пин таран шутланса тӑрать. 34 сысна фермисенчен тепӗр калапӑр компартмент тесе тепӗр майлӑ калсассӑн вӑл биологи енчен сыхланмалли мелсем ҫак предприятисем мӗнле усӑ курса пыраҫҫӗ. Ҫав 34 предприятинчен самый пысӑк ҫак биологи хӳтлӗхӗнче ӗҫлесе пыракансенчен виҫӗ сысна ферми кӑна. Ыттисем пурте вӗсем хупӑ предприяти пек пулса ӗҫлеҫҫӗ. А выльӑх-чӗрлӗх тирпейлемелли пусмалли вырӑнсенчен хӗрӗх пулсан 48 пин республикӑра вӗсенчен пӗри кӑна пысӑк ҫак биологи хӳтлӗхӗпе ӗҫлесе пырать. Паянхи куна пӗр 13 тӗрӗслев ӗҫӗ ирттернӗ. Ҫавӑнтах улттӑшӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Унта санпропускник ӗҫлеменни, дисбарьерсене вӑхӑтра заправить туманни тата выльӑх-чӗрлӗх апат-ҫимӗҫӗ документсӑрсӑр килни. Ҫавӑнпа пӗрлех пулать, что чӗр сыснасем те документсӑр килеҫҫӗ. Ну, ку тӗслӗхсем питӗ сахал. Вот. Картишсем йӑнсаннӑ, вӗсене ремонт тумалла. Ятарласа ӗҫлемелли ҫи-пуҫа вӑхӑтра улӑштармасть, ҫумасть, типӗтмест. Сӑлтавӗ кунта каларӑм те, ҫынран килет, мӗнле руководитель, ҫав ушах вот каласа хӑвармалла, виҫӗ пысӑк предприяти пирӗн пысӑк биологи хӳтлӗхӗпе ӗҫлесе пыраҫ. Унта дисбарьер тума укҫа-тенкӗ те кирлӗ, ҫынсене те яплаттармалла унта, хушмалла ӗнтӗ ӗҫлеме, картишсене юсамалла. Пысӑк предприятин укҫисем пур, вӗсем хӑвӑртрах тӑваҫҫӗ вӗсем. Теприсем пӗлмеҫ. Но паян куна лару-тӑру ҫирӗпленсе пырать. Суту-илӳ предприятисем те компартмент пӗчӗккӗ пулсассӑн вӗсенчен продукци илесшӗн мар. Ку экономика енпе илсессӗн те предприятисем йывӑртарах пулать. Пирӗн пата сыснасен Африка чумине пула карантин йӗрки ҫирӗплетнӗ тӑрӑхсенчен выльӑх е выльӑх апачӗ илсе килнӗ тӗслӗхсем пулни пирки эсир асӑнса хӑвартӑр. Выльӑх апачӗ кӑна мар, ҫак 19-мӗш ҫулта кӗркунне Курск облаҫӗнчи аш-какай тирпейлекен комбинат кӑларнӑ продукци, колбаса, пӗтӗм Раҫҫей регионсене салатнӑ вӑл договорпа. Кайран унта вырӑнта Россельхознадзор инспекторсем эпир те ҫавӑн пекех мониторинг тӑватпӑр, илетпӗр продукцинчен. Нумай регионсенче, 20 ытла регионта ҫак Курскри аш-какай тирпейлекен комбиначӗн продукцинче Африка чумин геномне тупса палӑртнӑ. Калӑпӑр, тырӑ, выльӑх апачӗлӗх тырӑ илсе килес пулсассӑн карантин йӗрки ҫирӗплетнӗ тӑрӑхран вӑл ҫак чума чирне сарма пултарать-и ҫак тырӑ? Пултарать. Регионта ҫак чиртен карантина хупнӑ пулсассӑн чӗрӗ тырӑ правилӑпа пӑхнӑ хыҫҫӑн 78 градус таран вӗрипе тирпейлемелле. Мӗншӗн тесессӗн вирус вӗри япала чӑтма пултараймасть, вӑл хӑвӑрт вилет. Илсе килекенсем пулсассӑн документсӑр илсе килме пултараҫҫӗ. Ну, правилӑна пӑсни пулать. Йӗркеллӗ илсе килес пулсассӑн ҫак ветсвидетельство ҫине ятарласа хушнӑ ҫак тырӑна 70 градус вӗрипе обработать тунӑ тесе. Вара ун хыҫҫӑн юрать. Обработка ҫук пулсассӑн вара Меркурий системи хӑех ҫырса памасть документне. Александр Борисович, тавах калаҫушӑн, ӑнлантарса панӑшӑн. Сире те тавтапуҫ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен.